Kenapa kalau batuk sering ngorok? Saat batuk, lendir menumpuk dan mempersempit saluran napas sehingga udara bergetar dan menimbulkan suara ngorok. Posisi tidur datar membuat lendir mengalir ke belakang tenggorokan dan memperparah suara ngorok. Radang atau hidung tersumbat juga mempersempit saluran udara. Tenangkan tenggorokan dengan air hangat, posisikan kepala lebih tinggi, dan bantu keluarkan lendir agar napas lega. Ngorok saat batuk itu tanda saluran napas lagi butuh bantuan untuk lega, bukan sekadar kebiasaan tidur.